Obwansu bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Omwana bwembe bakatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga lero unabalema ngaye omwana bw'enguko katebya omwana bwembe bangaye no menyete nga baito ochetunde baba ngaye tenga kelitoke moiwe Ayorio tuligireti eye nege taseni kia Ndisi TV kebwate obwansu bwonsi buli bonugire ase kigusie ndo kenugire nkiri gutwara ntobe igwa ekigusie ekiere no kira buna bonega toigire entundende tochikogote binaki onye gotageti wotuligireri ase mitandao ya ito yonsi tia gutwara obwoba lika ase Facebook Ndisi TV News Digital igore enjoy mono igore goki pake enkoro yao etebe naki enche no mugusi nande bwanje naki igonyigwete buya kobo mugusi ase okogenda ase YouTube igokulika Ndisi TV News ose koraba gaka benginchu bali babwato bosemia bogokonyo bongo bwao na gukuinyoria nga yorwete na liura manyaso gochia kiagereke gusote naki onye komaita sokurwa na borasa kumanya sogochia igwa kogoteba sense mende igokwenda so mutandao no kurunga www.ndisitv.net wasere kwegokia na manganeke gusi enga kielia aeta igotwa kwanete to no mugusi ari kunganya gocha tukaruo tukacha tukakarugisumu oyo twajete gukuraga iga ande nturakura ntogenderete ase ari kurukwa Pelhood iga twanyorete nga asa lirieteli yake gusi no musongo chetabu asa ku Pelhood agakwana nga asa agarenga tobu ebintu bira biya mete kwa mebwata matunda manya musonga gatanga very good musonga mugusi agagenja Pelhood igwa ekero mugusi amenyo na atwara mangana makongo ekegera ekiagera obukendo bwabe tobonene chimori chiarengo chigukwibera chingombe chigukwibera abana bagukwa ndagere kanga kuama because yobukendo bulia na abantu bagatwara amarwira aho senje obukendo bulia bagateba yaja igarwa bere rwangabi rwangiti tiachingiti chimenyo bagatanga ki igaiga byakoriki biyangire ngoto ebigutorekero kenenga gari kabiyanga asinaro emetebu ne yaga kwani nugaiga oragendo chigotukorinse onyore byebyo mugusibira oro insabwo onyore chinyongo tigatinde kirona mori kera banganyite ngotiga barenge bimanyiriri bono tugukubwatira kurwabo toeres bona kere baruga nkai bagenda guchi ko ntarachi kubeke na chiyo igwa mugusita ari kurwase atabwatie sababu gusatabwatie ngenjo yae okana saamo tuna tuabwatiri gocha arweto ngana sengenjo babucha mugusina abwate engenjo yayo sembu yaye kumwabukira saamo kwanyora bake batera ki tiatoyende gochiburabu tujikorigiase einengenjo embuyo mugusi yarenga na sinaroro omugusi na bwatembu yogotaka kuba bweka ne family yaye gose ne amate yaye bweka ninkogera yare naki anje bona otunya kumigana abamura baminto tangende go chiase getigando siase imbenje na mugusi na bwate embueyo taligo ryoka mugusi ngo nganya renga sengenjo yoborwaire omugusi ngo nganya renge ekera orokiwe chisaini ndatebe gose ebimanyiriri naki gentu motua ngo chikobakere itabuna bano koigwo mwaga batanaki umuriro bwumanire yaje go chimotwa eseginero batama bagenda gose imanyiriri bya nyoni gose ne nyamutera yate na yaborokinga iga yaberobe yabugiye nyoni ende yabugimorori bamanyete amana yo murori oyo banganya yaroki emete ngoro giyarengi saini cyoko nganya ko muguzi rinde baremete yarukira matonzi pi yabatebinga yaje gurugura ngochere igenjara nere mutu umuguzi yo wateri yaringa ki twarokigwe na ngoro yaito nduri kuganya bajikia bikororo banganya bajikuriya ase bogojikoraba igwa bono to ikiregaria asakuruka byanga
ongo jikomo gakuria atogendereri kuruwari bono gitwiga kabyanga biyangire chiombe chiakure bana bakure chimburi ochiango kujire bintu byasarekire ngai bagenda guchia bono toji kubwatira abu no mugaka nara obwati isemi echo ekiagero muguseta ki onasemi asemi omwabo mwaganya kundi twango mugano ngai bono kikabyanga ngai yabono byaji byanja umuraria abatorigerereti bono inche no kali nyakundi nyakundi otundo nkorandache mojo koro mwene obarani aiga seito na eturieta ria seito kingoma yandi na goja koegwa mongno mama kandukeria sobo kali no kali nyakundi Thompson bono wiki eria mukubioria ntuarora buna abantu bamenyete kano ntuarora buna kano yarenge yo mugusi ntuarora buna abagusi bamerete ikikabire gikinde bisakwe bibinde bakabamera nebisako birina biro bikamera omugusi bikamwa omunwa omugusi akabamera amanyinga omugusi oli otigarete etuarora buna igao kwana yo kwana kamanyingo kwanale yo kwana ekerenko kwanale lakini no omugusi amanyinga ntuaroche tabia yo omugusi unere omugusi botambe no murigia n'umuntu ukurigia na muntu ukurigia tana kurigia saikaranzete iga wagoteba ngaki moseraibu tana kobwekara muminjoria muminjolimi ngaki bono muminjolimi tangana moseraibu yes ono mogusi muminjoria imi agarete nga na berase igarenga umurigia umunibi ono arende asoka achikoninga tegera abantu balia chinyomba chiri cyose cyaika kano cyekera nororo cyo mugusi abakungu bari bonzi sita mubuchaibu nyamesanchwa nyamwerere yagaita ruguru yagaita mahate nyamekorogoto bonzi abantu mbasoete bono kurigereri bono goetanikano tugakwana enyomba yose yango nasigisa yarueto nyomba yosweta oibabe ya nyamesanjwa nyaboke nabua batanga ni basogete bagacha paka ngoina bagacha paka ngoina nge gososia bakarua abuna ende bakamenyo bagacha biego omugusi utacho gutanga ni asetore bono igagusi na osiango na sigiso tangete gutacha biego mwako kwanira ne Nyamira ngumbu Nyamira ende kabebe rororo kikererese nyaye moiga bakamanya gusuka kuruo bakagenda very good abwe sebaje to kasabianga bona very good no abamwa wachindo twakuja batebanga naiba chite gochia na teba mukubi olinga oisukia akabogoria abamwa abo abanjali akaleta ogichoncho akabogoria abamwa abo babasi akaleta tabichi musinto yogo mochokoro onya mochoru sangore akabogoria abagirango bamwa abo akaleta arabu banyanta akabogoria musweta bonsi akaleta very good banta bambango jeralimo kire nyomba ya bwate omurayobo bakuimuka barorenga enchera nendabu famanya goja naende oyo manyanta erega bogoleti abanta abangi ekiara manyanta osweta
nero buguriti kurwa aba machoge kurwalie obokio neonsi akabuguri iga buguriti nga musweta ikari musweta igati ogati na musweta sugusu no mogetu musweta ogati no mojali bali bwensi musweta ikari no mo machoge na abantu bali bono imanya nto baretete bo bonsi basi bono tigato cyakire okomenya gwa kabyanga nabo kwabete okuja konokobe asa ali abantu aba baito mugusibna barua ase batanya koigu bukendu ase batanya korora mbura nyinge gotwa ase bakorora aimogete igoro embe bukendu amarwa ira gatura abantu bakaruara bagakwa etugo ikaruara chitugo chigakwa mbabanya una abu akoremwa na bintu bibe kubotobu byame oboli bokanga kwama amaemba akanga kwama bono abantu bakaba batavuga tinguru oibabe farenge chihanta abantu barenge gotwara oko bandagirita iyo bagasinyuka enda kubwata chingiti abantu bali kiabono bareire barwarire ono rende kumbe nelire lichenjeti mugusita amete science ngeibono nelire lyachenjiri iga geko baiga bakama kuyumo karende kare bakwanirana bakamanya goteba ono rende kabyangire elio gabo kabyanga gakarukuru pele good bono kare bakunganya elibono bagoteba ebinto byangire bono rende kabyangire ntokunganya asabu akarugu kabyanga paka bono abende galio nyole sikabyanga university ere ikanyoruka regions ya very good no abagusiya abu banganyiko naende mugusino onyo urege kunganya tari kunganya mwensi iga ngutiga abando igo stili ekere bali bake batiga bakagenda komenya paka bono lakini bagakwana umuntu wo morominta usumugusi umusigizi gakarukirwa morominta ekiagara abarominta nabantu bango turwania bango koraki kai mwaka monguru no tegerete buri ono abantu balia bagaonchoka bagakora umuntu wo morominta abarominta ono ekarona ndesegi yaja kurwana yo sao abasigisi baitwa banganse n'abagusi bonsi abasigisi bali n'ekinguru iboro bakaera naenda abagusi abamura ande bagatira goki aburogoro bakakabya ngense yiba kikoibora abasubati bali batigale to bakayibolibwa yona kingo teberanga oli no munwa oro bwo musigisi lakini amanyinga elingusi igota etokote bukali alikabyanga ekere abarominta baitwa baera nando mugusi nero rueta agachikoro siegesa kwenseli na omanya okwamanya kuchikokuranga igaria ebachite bakabana bubaba chinyankongo chiomunwa intutoka bachinyankongo chiamanyinga igo ka bali babantu baminto otatiga bono bajenjeti bagasokwaneke egesigisi tunabona abantu baito bakorwa baenda America kwa ibwana bari umumwamu oyo mino bagokwa no muntu weke America gokuminga muntu no mu America aba ekera basigisi bajete segiye intoje kwanere basigisi bajete bonsi pi nande bamanyete ababuire abakungu n'abagaka abarwarete na ubatigarete kane bimwana one kare babo gwesegi eri batangira nuwa mate orocho rotwa cyakera bakamata orocho rwachenjiro kaba manyinga kiro muntu agakwa ngorendo rengo jiko konyorana ndeko tuweteke sakuke musigisi kwa kiare irabo bono na ndaba murano barweta naende bakanda kubokia ralia
bagachikobokie gesakwe bono kere twaruka byanga ngaitwaje bono ekero bono kabyanga yato sinyire nabo twanyetagete tujetia atambe tugasuka keiga kukimoino tugaswa kericho na butare ngekoro kericho ingoma useba ngoro sembu itanga ni kabisa abu kericho no mugusi aruanete segi entangani na konyebua kericho iyo kericho neli tari gusi naende ndiri yake gusira kinire no mugusi orirete naenda abu kericho no omugusi aumerete omoikwabe omutangani konye mugusi tana korora moikwabe naende umuntu daro kurigire TSTV ga ndizi okumbire ngo moikwabe no atweresera ke ngo moikwabe ngoy egara oria amanya ngiki moikwabe omote inkieke bono omugusi ekara ombero moikwabe abaikwabe nabamanyi abamanyi borobaga rwa oasingisu abasingisu na ubakuru kwa baikwabe aseke gusiye bono ekeraji ko omugusi na tanga na kericho omuikwabe agaja kanyoro omugusi yororo omuikwabe akanyora omugusi bunaro muerigeria no monibi no mo nini igabwate chombe chogotonerwa o igabwate chombe kingi ya chombe chinyinge chombe chinoru omuikwabe mumoroche ne ngombe nero obugima bwaye agateba agachake ngakitogo kora toura abanta aba bamuikwabe ko yatara meyo yomugusi chombe chi orabune chombe baroche bantu bakaenda rende icho lyo mugusi bakaenda kotema chombe no ese giyabo ateretense abagusi ndakanye bachandru kwanye baretiro obaramo omugusi na lya aruanete esegi inyoire pakabona esegi yabo nero yaitete eli omurai wabaikwabe olengo kuna olekalicho wone karo olekalicho itwa akwa abamanyi bakabano ubwo bamono bagatama bakabata bugati murai abamanyi baitu abandi bagaitu bonsi umugusi agaba no muremba abo asabo akarugukericho eso murai muikwabe aiteretwe ko mugusi agateba asa atwarwa na kisegiga abanta twababuire batamire twamanyereirie twakarengerere tigos kwe banga bakingwe beka kwe bosera ni makali ni bacha bachigoja aiga naro nabe naenda akairana kabyanga naende najete ba ujimaya akairana kabyanga ba ese twarwo no nyembo rwere gago turwana bintu binde birikoba tigana ndi turera na ucio bakaira nororo bono ekere baira no kabyange bungusi tali anchete korwo no ne ga korwo kweminja kabyanga nkingokora abamanyi bali kumbe no maene bwaringi agasoka babwati bone gise kabyanga tali yale la kericho ese ki ekaruana naende bakababua bono kabyange namarwaire asoire bono bagusi basoire koba chinguru cyake tinginye ke ngaini omugusi kegateba igatu kunya umutaro umugare kapisa asetwa ebisarate byeito kinyomba cyeito sitomenyete muikwabe kago yataga gutambuka motaro
Mutaro yuga kunywa ukabya ukaende kuruza bali bawo chigoja hobe kai bakaira umuguzi yake gitera no mutaro ekare gitera no mutaro pato awa manyi balia mbaigwe to bororo olekericho unaitetwe mbata getere chiombe bakaenda bakabika ne gurubu bakateba mutaro nika tokonya kora toikera abantu bali bakanyorobo ngai bakachi bakayerie meteme tambe ekagwero mutaro liboge ekabune taracha ekale beteria abune taracha kaya babutuko aba ikwabe bagaswa aba ekura te gaswa no aba muraba usi baite tu batali bake no eni bona ende mechande yaswa ya baswa ko iberwa no aba ikwa bemba nyore tuma abandi nabo bagaitwa lakini naende bono ekareta naende obwoba asumo gusi naende bakaenda bagaikaransa bagakaba bechinyomba chionse omugusi igari bikugambirwa n'abagaga bakire nyomba muntu teyore nkore omore nkoteba ebakurangeria abagaga bonzi bakire nyomba abagaga bamubasi abagaga bamusweta boge abagaga mochorwa abagaga bamo njari ndi bamaje abagaga basereti mu sero mbotabori mwabo baikaransa agateba bono nuru akito kwagacha bono tigatwa gacho ruaki aso mutaroyo kurume abagusi bakababuna abaisiraeli bakwagacha chinduaki egento twa nasinyuko iga ndamanyeti bono musi moraria baibanu sete simit yakiri togote bibuna agrimba haroseti togote paroseti oruaki na bakatiringezike na magena bakarosio oruaki bakegitera omotaro kabakurusiko oruakiro kabakurume bamenyete oruaki orume chichenereseni karinke baka barominta bagaswa konye barominta baracha basigisi ono bonekera basigisi bacha kai bakalina chindu akije bakagume bakalina chindu akije naenda baba ngao bacha naende twaruarire kuru naenda baba bacha nalio musigi nalio omugusi asoete korengereria ngakibono ngokora abagaka bagaikaransa abo abagaka batebete barari nero ringi murwani giata renga kamura ke myaka emeke iyo mwako yugo ringi bako estimate koba 18 kuchiabo asentu ndende ya kabere ayulio tuligire tekera tukwirana nkutorakorora okunganya wa kabere kumugusi kurukabyanga NDC TV obwansu bumugusi ndende ayengo gotebia omugusi ominto andose asore na ayege gwasemi ukurwa NDC TV na esomi omino sami abana bawo tiakuna kurwa nesegi yogokwa nebiswali nyomba ebiswali ngekale skuru ebisongo mbikale skuru kore nyomba agagu tagereke gusi kebwate tebi omwana ngayaya ngera li rogaro li gosoroteru ngera li gento geti ese muntu bweke gusi bono ngo twentole ntundende twasoire yogo chiko kumanyina ki ine bono mugusi iranire elia kabere igari kabiyanga naende omanyire konontwa naba bisa bakabere ntwabwate oliyo rukumu ikwabe na ntwa manya kanyoro yonaro gosino musigisi ojo babeire chigurubere chikurwa ni mugusi kurwa ali kabiyanga igwa akamanya goteba iga ine bamurabane
chinyomba echi chionsi asana barengagiya ko kabiyangire yani kababisa aba batwengira twagaja chinduaki twagaja chirima batambukire bakire tutakurwa asa ko kabiyanga rende bono nari kwirina so mugaka okali ine bono warwaniwe ibintu paka maroire bayaremereri ibintu byakongira batwara babisara kabiri ngaibanganya bachi okali bono kera banganya ko kabiyangeri yakabiri bono umuralia mugusi na bete no mo maisugusu na cheta kabeka committee ko ikaban ko manyesi ba ko nganya go chese ba korwa akiba ba giterwa ekiano na se ba go chenaro se gine kare bono ekere bate bangatika turwa iga bakasukara ende mutu asinini bakaroria sotiki bakasuka uchi sotiki bakachibakamenya karibu katikati ya sotiki na ikorongo sotiki na ikorongo no aserero irange karokaruraria gochiange gabu ikorongo monyeroche lakini kubanganya guchio tutaraji gukwanira mangana mangi umugaka munguru nabara totebi ebikaranse bibya bagakaba paka baja korua machikaya baja korua mwerekeo ngabataba yango nganya ngakibyaga korirwe erinde tumanyenga amasikandi ngakiarenge kujaka ise nyumba yo mugusi nyumba paka yasoka sikalia paka yaji gokoraki kogenda nabangira naborobwo asuku nganyuko igabe ebire kosina borobumba bwatega sia obayengo gotokorera nabana rinde mugaka munguru yono mujukuru na kwana ntebya mantara chiabu use kumoko nganya ngoteba ni morenga ego ikaiga narito koimoka umugusi kagari kariyeito ntwabwate gente kumwaro kachinsa ntwabwate ngana kitwarenge kobara egere twateba ninga nse akoboko njaro ya ntwanye bwate ndero yacha kabasongo bacha gusena libaja retana bono intuntu abwate nga na kitoko manyirirania egere nando ikera abugoro igoro tonyorwa una bono mubuge kano intombire byare ko garande kwanganya mwateba ni chinsa twabwate ngitiende nero yare ko gara mugusio nganya tari makwerio karenge engiti buneye tari ngendanse ne ngiti nyamagorane yare ko kwekebwe kebwe kogia chakyabunga bwe we mugusio kare omiaka ya anete kore ngana bicho kore bibira igonje na manyire ngamangana nara bwe kigo kyabuga kore takiarenge ikuba kore takiarenge makweri ndaba gusire ndaba kabari bakorutwa ikaransa twatega ngaya ose ngongo ibere awangoro rwatabere bobe tuwe maje gotokogera iga mangana nara nde twayimokerera igoro twanganya twakanganyire twensi ekieke okora omogusi ari chinsemo chionsi ondorenge osinyura ogendo osemongi norenge morito onde nkogonkiarenge itukerio onde mosiereria otenga bibwe bina bichi bibuge tiga bibugere gochina na roserani otigarabu
batigara abuna kiko bano kari ateba nga mugusi imanyinga tari monu na mugusi no ngongo gari kuri gikingongo asero gongo rurame urukurwasinya osengiti chibucheta batenga ya yoro ndwangiti tigatogenda rogongo rundi ngakirende kubate abandi tigatogenda rogongo rundi tutabwatensa nakitware kumanyirira ninga tigatumira nenga kigete bono intwe bagusibo ronge gotware kobara egento kiarenge gotora abachokoro bose nerisase ari mwaro kerio babona ngakiriyo bamokoro kegerumba maesani gose ngaki maesani usesani ngakire no makore koruka sani egeruri sani risase sani sani tali sani ndo bachokoro mwanta ana linko ubuya kinde na bachokoro bana intu bachokoro ogotware gochaka kere kubwakya ogotware gochakera nga orogoro tombera ne korogoro rwabaririre arogoro ko rwabaririre aigagere kumwakire ne kinsa ukiko urigere riense yobwate kurigere norogoro rwabaririre igokonyora 11 igoro 11 norogoro rwabarira bona tumuna tutabwatensa asikware gotengera nkorurogora okora bono gikiabarira korwaria kwaimokerabu anya mwachikanete tugogotebunga yaya mambia ntorero gendo urare na ntobero munwa wimoke korogoro rwabarira otwarwa rogoro rwabarira bona koyaba nganero enseyemo abono oseri amoniri riyo babono rogoro rwaerire abono ri amoniri ibona bogote yo mundo ngatumura nekeri common inezende komonia abono neri mwaro ko sensani nariri konya kora omugusi eriri atonge tune ngoro yeito otwarurende diamoniri ntoso etirende nga yaikire nchangarari nagochonia ne chinsa isatu changarari nagochonia aigo bono isimbagera chachakire gokamwa kine swali ntuno gochoni twana renge abono ne chinsa isatu changarari nagochonia nchangarari ninki echingi ono chingi echigo chiacha oso gwatengo chinchangarari chiachire injutulia tochoni otwaru nchangarari ntori kogenda nsakia echi chiabere chinsa inye bachokuru nsakia mugasori omuyaigo ogwoterera omwansu bona ansakia na kemigere mugaka wekaransa gwotansakia arentire ne kemigere nkonya ko veterare ko chimioro ose na kemigere kenkiarenge nange okwagenda tenka wato mukoruge sarate ngagenda nkaurabie mochie ababanyamuma kurukara abanyamenu n'abayamenu yabasaria uranyora gakwebya ose kwabeke kemigere mayenge ntokeria kwete kiarumobera gotwa ikarende kumwareta chinsa ejumwaro kanga chinsa isato ntuwo tware gotebanga uchoni nchage na nchangarari echine chinsa isato ezo saa 3 kumwachi kaine na muntu karara ng'ombe egochonigwa na nchangarari ne chingi ejing'ombe kegochonigwa agotebi mocho korobuna akasiko nagatebi ng'ayara
inchutulia nchangarari Njoni. egenda nchoni bono gutwarwa nchangarari ekirende inu mwareta n'ekinsainye ntugotwara goteba ng'a ochiche ng'ombe gochikoirwa marisio bono chiombe chiarusi gubweri chirwa sigo chikorisha oinera bono chinsainye igoro rende Igotete goteba ng'a ng'ombe nchiari kurusi kubweri mabuna nkorora ya inye iri marisio narenge ajintamori nchiarenge go bonyansi bokinete ng'ombe korisera igoro nonya marwaire tarenge ang'ombe bono gochia twaikarende chinse chinye ng'a nchage koiru marisio isano twamanya gochiroka rusia tigeria mori nchage ase chimori kumwakora gokama bono rende kumwakora gochonia bachire kobeka mabere akebirandi bono ne chimori ngorusi guchiare ngasi chiare chiru na chirosio chiagigwe chinyakorisia echine chinsa isano bacho kurumaiwa Ndigwete mwaka. moigwete Ndigwete. na yara mutuo no murito Aya ngigwete mwaka. moigwete nzikora gutwara umurito ngakina teba yara chinsa isano Chinsa isano gogwateba ng'a chinchage gichiakarusi bweri chinsa inye mori gichiatigara ekere bakura gochonia nachio chinkoiru chichiri kwagageria chinchage gose nechisimbagira bono Neroteo. simbagira mori chia simbagira na ng'ombe mori chia simbagira yara tari kwagageri mwana bono bachokoro bono mbora twaikire mori gichiarusi buna chiro chichibe chirwande kamuru chinyako koira monuse bono togende ng'ari areng'anire echine chinsa isana nemo kuri areng'ana bono tokogenda chinsa isana na ibere bachokoroga ng'ombe chiaigotiririe obonyansi bwa karenge kare watebu ng'a nsari na mbaro achiombe bono chiabarakire Sari na mbaro. chinsari na mbaro nabo mutamanya nsaria chinyoni chinchiacha chigasira chikorusi chombe binera bono chiarusi chiombe ebinera Dichibarachete. namatusia n'amatusi abono chibarachete bono ng'ansari na mbaro ng'ombe chiabaracha abono nsari na mbaro bachokoro bane yara naye ngotebia Ningoigwete. no muogore tokoreng'ana richokoro rikaranda bono Jelencho memos. bono ninchogwete yara bono abachokoro nsari na mbaro anare tware koroka ngakia matusia bono nsari na mbaro okwarora ng'ombe esongereire igo onye ne yao kwamanyire ng'ombe iyi nere na matusia kwamenyaka nayo gochiororo kwaiya matusia aria kwaji gusamba kwabeka narichokore rigoteba kwagenda gusamba kongosamba kwarenge ogosambera amatu omote tware koroka ng'omutabararia Okoriye kero mutabaradime. uyara takona chari osoya bono okware korosiga bunange tabo kwamitera matusia ya imeigo kwaringania kwagenda kwabeka omorero igoro bono echinserenga nateba yara Ejini isano na ibere. oyo nabo riri chokoreri inje ya kwana chisimbagira chiao igo toigo kai no morito tiganya go Ni isano na ibere. Kochiabaracha. Yensa nensaria. ono bajo chama tusiambo ensana isatu saria ya sana na ibere ono echinsari na mbaro na matusia isana na ibere nabura tokorurende isana na ibere kumwateba ng'ansa mwaretire
Ochia ikaisana na isato bachokoro. Bono goserie morengari bwe onchoi. Ngatumerane morengari kubwe onjoire. Igo sana. Ari kubwe onchoka. Igo bono morengari oyo. Oro chigochia. Oyo netinando onchokiro kurwase. Elio bari korwa. Ejinire ngana tebanya mukare na mato. Sana isato. Sana na isato. Isano nangwanse isato. Kina kieke gusi. Bono ntoga ndrete bachokoro. Otwa ikarende echimwaro kanga kianda. Echikianda goserie berere kire. Yarura akuriare ngaine igora. Nande riarori rigochimate. Echinkianda igoro. Igoro kunga lieberere kire. Yoba korie berere katomerane. Tomerane korie berere. Otorwa otwaru korie berere kire. Ntochie tibacho koronga liekumbire. Lieberere kire. Chinza chinde chikoro liekumbire. We kumbari kare. Ikobi. Omonto naro garatika ndara kubwata muno. Omonto naro ore gotebana ki kai kwali kumbeire ngo ngaibwoire ire. Ndokamanye terende bacho koro ntukanya twakire. Ngai kwali kumboye gwati mukei. Ose ntutu agatebire nyanza iga oye. Nyanza iga. Ono igabaga bakayokire chinsa 10. Igori kumbire ngai gwati mukeire. Ngai gwati mukeire. Ose na igwo ndo goteba na mwanjo gotokorora rindo mugaka sukuru. Ogotema ki kai kwali kumbeire kumbata. De ingi arengo. Bimbi mwere myaka yini. Ono nje ngale kweresa. Emyaka yane. Bono bachokuru. Gotogenda tie mwanginyori yara na gotire ngai naikeria. Ikomi. Mbere lieberere kire, liekumbire. Lieberere kire. Amakomi. Liekumbire bo. Otwa ikarende bachokuru ngalieberere ka. Ejingana jikomi nemo. Ndichage tukogenda nyera. Kogenda nyera. Bono nyera. Okora naende ubu bariri buno bubware nganga kurugoranga. Rugoro kurwa barira. Naende gwaja konyora mata. Ochiase rio bari gochia. Yachire nyera. Kuru nyere chi kominemo. Bono tokogenda rende nabo twakabari gontuntu abwatensa. Nayo mbona yaranya tari numwanye geirie. Mainare kumanya ngai sanchi kari kuru kukominemo. Njene rio bana ari kogenda na rirori. Bono otwagenda 12 ntotebe tingari agorobi. Kuri agoroba koga chikari gochi kogenda enseyemo na nusu techie tima isaba kungu. Kochi agenda 2 ntotebe tinga bono utamorero ki. Utagutiga ri chokorongo tebi. Bono morero. Bare tabauta. Echibono ne chinsa 2. Wadumire ngoto ngai nore sokoro. Ngai maisa abakungu ya. Na tebanga otwaruense yemo. Twagenda insaba kungune yemo nenu. Tine tebe tibo. Tebe. Bamba igweta matao. Ora gotebwambo yara. Bono. Maisa abakungu. Otwaru maisa abakungu bono yaikira iga 2. Chinsa 2 otwa ikaisato. Igo togo tebanga morero go utwa iga gatia 2 nenusu. Uto morero. Oitwa ikaisato bono twamanya goteba beka mainda riko. Chinko chiri china tu. Chinaba tebetie meteria yabe kuriko. Chinsa 4 atwaikirenga getutugie kumba na monto bwe kumba. Chinsa 4 nabachokuru getutugie kumba na monto naranga na kiro kigie. Abononge monto bwe kumba. Kumbe nege tutu. Kie kumba. Otwarunga getutugie kumba na monto bwe kumba. Ntokari kogenda chinsa 5. Echisano
bona yaikire eta abagaka ko baikaransete bono bareta ru na kirandi banya kungusenya sore inya sore nero yare ko bakora sibaikaransete batwara batari toro batwara na borendi boisaine abona ne jinsairanga na teba yaragiko Isano. Ko isano. Bono bateba ngareta. Igo ya sore ya ngeri yo dio gusiri kitoro. Ya le toboremu. Ngakie yaba. Yo kurenge nibo. Ya renge nangencho. Toronchiyo. Ya sirio buoba. Ya le tobore murende. Murende chiombe. Ana ikirisana. Tege tirende sana nemo. Aigo bono okiono yonchoire. Tane sasta no okiono yonchoire. Ya onchokire. Nanya kwarenge monto muyamo kaso. Orogo chokoro begetuga. Okire nanya maro gya na acha kera yaye. Ikemira gya chakire. Nanya moibino acha kera yaye. Sita. Ona okione yonchoire. Ose yonchoire. Ano kwarenge monto musacha. Nabago tebanga yaye ngera likanyimbo korwabo. Nchiere ndoche ngabono kione bwonjoire kione yonchoi togenda bono jinsa ejisana na ibere kino ko yonchoire bono yaikire jinga kichamareti igabande bari kurara butuko sasa bari kurara nando kuno komisokya ugocha kurara yara buno mongi age sarate ena lioko sibenya ona na liore mo muromo rendi Bono kwa misokya kwa genda mareti kurumareti kwanya kwa maya konyoranga nyoni ngokonda gori ibona sana isato iguru ngokonda gori ne tuani nkegere na tumira nengo konda gori gosa nane iguru uchayora no nenga kietuani ekobuga orenga chisaire nga yabuga iguru Lien tangani ngokonda gori osenda gori ntangani ngoko ono abunsa nana inchemba bori yaranya montegere tegamba bori ngaina chakire bono bachokuru otwagenda atwani no chotengere to koigwe kubuga rioka sana nae goika uchiika kianda nenusu anda gori ya kabere osenero ya bugire naende kwamanya wanakire ono ndagori ya kabere ko yabuga nando rigere rigochirogora okonyora 11 igoro nando ruguru bariri ono astogo korera na korere lituko asogocha komanya ya bono ruguru rwaetire yabere 12 aiga ngoncho okoigwe ngoncho yabugire ngero ngoncho okoigwe ngoncho yachakire kobugia ngero ayorigere lichinsa chiri igoro 12 igoro bono bachokoro bane nabo intutware ko baraigo ebinto engoro yatongete erioba chinyoni emetebune nyasore tware ko musaine ne toronchi ikoba nabo bano ko baragwa itokwarenge igo bono mogaka munguru totebiengo abantu baru sotiki ekere barua kabyanga bagocha sotiki barigereiri paka ikorongo bono kebingo ekero rugendo rwarenge gochakwa kunganya ekiagere bintu mbiarengo temo omwaka nyakundi tigango bwatu umunwa keigo ngotebina abarigeri bari bakurigiretia nyakundi abarigeri bari bakurigiretia ye mogisangi igo baseme tingana ende entunde gocha nocho chakirawo na endo batebia yandi nayo murigeri on this TV manyanga twakorekire twakunamire igwa webwata maiso abakwerorera bono engakine togocha ntogotebi naenda yande gochakira bugo chimutwe ekiagera munguru no mutwa bwato moke kwa yale ime na mange
igwa genda ase Facebook lika Ndisi TV News Digital gokogenda ase kuruka YouTube lika Ndisi TV News gokogenda ase website ya Ndisi TV tiagonya gwegwe chanda www.ndisitv.net utapenda yani ebebo omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero kuna bale mangaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye eyo menyete ngalero kuna bale mangaye